আর তারা এদিক দিয়ে আইছিল। কেমনে কোপ দিছো? আচ্ছা। কয়টা কোপ দিছো? প্রথমে একটা কোপ দিছে, পরে গেছে, পরে পড়ে আছে। কোনখানে পড়ছে দেখাও তো। Baithangni hik tei bwkrajwkno kubuk da bai tanwi bwtharnai. Executive Magistrate ni bwskangono bahai khe bwtharkha phunugwi rwkha. Bwtharnai wngkha Somorjit Chaudhary. Sawi mankha, October talni thangnai 13 salmario Madhupur thanani bising khopjak Khamarhati amchaio Somorjit Chaudhary Amtoli thanani bising khopjak ONGC Netaji Nagar amchaio bwkrani nogo thangwi bihik Tonusri Chaudhary tei bwkrajwk Suma Acharjino kubuk da bai tanwi bwtharwi khibikha. Patiman thaino police bai romjakha bwtharnai Somorjit Chaudhary. Aboni yagulo Amtoli thanao mamla kwlaima logi logino police chirinemungo ongkhorkha. Police ni thanio no gosiwi nakha bwkrajwk tei bihikno bwtharmani. Yagulo November talni thangnai 7 salmario dorbar nogo tisajakha Somorjit Chaudhary no tei salbrwini police remand bo gosimung mankha. Police remand wng tongmani jorao no kokti sal dipuni jorao Deputy Collector Magistrate Anindo Chakraborty ni manjakmung bai o bwthar thanio chirinaimungo ongkhorjak officer Susmita Debnath kwrak naimwthang naikinini bisingtwi Somorjit Chaudhary no bwkrani nok kok wngkha je thaio bihik tei bwkrajwkno bwtharkha aro twlangwi thangkha tei Somorjit Chaudhary bahai khwlaiwi bihik tei bwkrajwkno tanwi bwtharkha abo bebakno khwlaiwi phunukha police ni bwskangono. Somorjit Chaudhary no bwtharjakmani patiman thaio nugwi amchaini lukurok kuthumwi phailaibaikha tei amchaini lukurok Somorjit Chaudhary no kwrakni slai kwrak majra rwdi hwnwi police ni thani bo sanlaikha. আচ্ছা, ওয়ালটপটা একবারে পড়ে গেছে। গেটের দিকে। এরপরে? এদিকে টর্চ মেরে আর এই মোবাইল লাইট জ্বালাই আইতাছে, তখন আমি এদিকে যাই কোপ দিছি। তুমি? তারা কোন দিক দিয়ে আইছিল? হ্যাঁ, বউ? বউ লগে আছে, বউ সাইডে ফিরে আছে। বউরে কোপ দিছো কোনানে? বউর উপরে আমি এমনি ইচ্ছা করে কোপ দিছি না, আমি শাশুড়ি যখন কোপ দিছি, বউর উপরে এমনি ফিরে আছে। দুজন আইয়া এখানে পড়ছে? বউ পড়ছে এই সাইডে, শাশুড়ি এই সাইডে দিছে। কেমনে দিছো? দেখাও তো, তুমি কেমনে আইছো? দেখাও, কেমনে করছো তুমি, কইছো না দেখাইতে পারবা, দেখাও। হ্যাঁ, দেখাও তো। আর তারা এদিক দিয়ে আইছিল। কেমনে কোপ দিছো? আচ্ছা। কয়টা কোপ দিছো? প্রথমে একটা কোপ দিছে, পরে গেছে, পরে পড়ে আছে। কোনখানে পড়ছে দেখাও তো। মৌলভীবাজার আর মৌলভীবাজার থানা দিছি। আচ্ছা, তোমার সঙ্গে আর কেউ আছিল নি? না, আর কেউ আছিল না। তুমি গাড়ি নিজেই চালাই আইছিলা? গাড়িটা তোমার? আর আছিল না তো তোমার সঙ্গে? দা কয়টা আছিল তোমার সঙ্গে? এরপরে কেমনে? সে ওয়ালটপ। এরপরে তুমি এখান থেকে কেমনে গেছো? কোন দিকে পালাইছো তা? আচ্ছা, এরপরে এখান থেকে তুমি কেমনে? তখন কয়টা বাজে ঘটনার সময়? 2টা, 2:30। সঠিক টাইম? সঠিক টাইম। তুমি কি লিগে মারছো? উদ্দেশ্য কি তোমার? আমার মারানো শাশুড়ি। আর আমার বউরে দিতেছে না। বউ যাইতেছে না। আচ্ছা। ভিতরে ঘটনা 3-4 দিন, এক সপ্তাহ ধরে আমি বউ ফোন করতেছে। আমি যাওয়ার লাগে। আমি বলছি, "তোমার মা দেয় না, কি করবে?" আবার বউ অনেক সময় বকাবকি করে। কোন? গাড়িটা সিজ করছেন, গাড়িটা সিজ করছেন। হ্যাঁ, এটা বুঝতে পারেন। আরেকটা মহিলার লগে নেগেটিভ ওখানে। এখানে ফালাইয়া কি তুমি কই গেছো এরপরে? এই Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida? ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100 tei kisa kokduk number 8575827871.